Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республиканы башчысы кёп сабийлени асырап, айырма юйдегилери болгъан атала бла аналаны байрам кюнлери бла алгъышлап, саугъала берди. Бютеу къралыбызда кибик, бизни республикада да муслиманланы эм сыйлы Къурман байрамлары болду. Республиканы Аралыкъны сурат галереясыны кенг залында «Усталаны шахары» деп выставка ачылгъанды. Халкъыбызны атын махтау бла айтдыргъан спортчу джашыбыз Абдулланы Умарны сыйына аталып эришиуле болдула. Озгъан кюнледе республиканы башчысы Темрезланы Рашид кёп джылланы бирге джашап, уллу юйдегиле ёсдюрген атала бла аналаны алгъышлап, саугъала берди. Бизни республикада кёп сабийлери болгъан юйдегиле кёпдюле десек, джангыллыкъ болмазбыз. Бюгюнлюкде алагъа кърал джаны бла болушлукъ керекли болгъанлай турады. Бу ишни эсге ала, къралыбызны президенти Владимир Путин 28 июнда кесини указы бла юйдегини байрамын бегитип, анга статус берилгенди. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид ол бегимге кёре, озгъан солуу кюнледе кёп джылланы бирге джашап, уллу юйдеги ёсдюрген атала бла аналагъа кърал саугъала бла махтау грамотала бергенди. Аны тышында да иги халилери болгъан сабийлени ёсдюрген юйдегилеге да медалла берген. 11 юйдегини да аналарын «Материнская слава» деген медал бла саугъалагъанды. С праздником, с Днём семьи, любви и верности! В нашей стране, и в частности в нашей родной Карачаево-Черкесии, очень ценится институт семьи и его традиции. Это абсолютный фундамент, на котором и строится вся наша жизнь. Крепкая и дружная семья — это верный тыл и поддержка, залог успешного жизненного пути, тепло и уют, которые так необходимы людям. 28 июня 2022 года президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным был подписан указ о присвоении сегодняшнему празднику официального статуса. Поддержка семьи, материнства и детства — это один из важнейших приоритетов государственной политики нашей страны. В нашей республике этому вопросу всегда уделяется особое внимание. Развивается инфраструктура образования, здравоохранения, спорта, культуры, строятся учреждения для талантливых детей и молодёжи. Реализуются различные меры государственной поддержки многодетных семей и семей, находящихся в трудной жизненной ситуации. Мындан ары да юч сабийи, андан да кёп сабийлени асырагъанлагъа да кърал джанындан энди болушлукъ этилип турлугъун билдирди республиканы башчысы. Тотчуаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Республиканы ичинде хар бир элде дегенча межгитле бардыла. Алай а Черкес шахарда ишлене тургъан ара межгитде Къурман байрамны аллы бла гъайыт намазны къылыргъа кёп адам келген эди. Андан толуракъ хапар бу сюжетибизде айтабыз. Джер юсюнде муслиманланы эм сыйлы байрамларыны бири Къурман байрамды. Аны къайсы бирибиз да, муслиманла, бек джууаплы къарайбыз. Аны себепли къолларындан келген адамла бери республикадан аралыкъда тюгел ишленип бошалмаса да, уллу джангы межгитни ичине кирип, олтуруп зикир этедиле. Хар бир байрамны да кесини уллу магъанасы болгъаны себепли, быйыл къалгъан джылладача болмай, адамла бир-бирлеринден Аллаху Тагъаладан разылыкъ тилейдиле. Ислам динни кирсизлигин сакълай, хар намазда Аллаху Тагъаладан миллетлени арасында тынчлыкъны, рахатлыкъны, мамыр джашауну сакълап, ёсюп келген тёлю окъуп, билим алып, этген ашхы муратларына джетип, миллетибизни атын сый-махтау келтиргенледен болсунла деп тилекле этедиле. Аллах хар адамны да этген къурманлыгъын къабыл этсин, тилеклерин къабыл болсун, къартлагъа Аллах саулукъ, эсенлик берип кёп джашатсын, келир бу заманнга да Аллах къууанч бла джетдирсин. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Сары-Тюз элни джамагъаты джыйылып, Къурман байрамны кюнлеринде табышлы джашла сабийлеге да учууукъла, оюнчакъла келтирип, байрам къурагъандыла. Аны къалай ётгенини юсюнден айтады Халкечланы Зумрат. Элледе, шахарлада Къурман байрамны кюнлеринде тири, болумлу джашла джамагъат бла бирге джыйылып, сабийлеге да, къартлагъа да байрам этдиредиле. Алагъа учууукъла, оюнчакъла келтиредиле. Джер-джерледе эт къазанла къайнайдыла, хычынла да бишедиле. Муслиман джамагъатны эм сыйлы байрамларыны бири Къурман байрамны Сары-Тюз элде мийик дараджалы белгиледиле. Бир джерде сабийлени арасында джырдан конкурс барады, бир джерде уа азбарла айтадыла, Къуранны окъуй билгенле Къуран окъуйдула. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. Быллай уллу байрам болгъанына джаш да, къарт да бек къууанадыла. Къурман байрамны да ариу халда ётдюрюп, сабийлеге да, уллугъа, гитчеге да джубанч болгъанды. Къурман байрам муслиман празднигибизни, Аллах айтса, хар элибизде, хар джерибизде этилген празднигибизни Аллахны буйругъу бла, Аллахны разылыгъы бла акъыртын-акъыртын бардырабыз. Хар элде, хар джерде этилген праздникле Аллах толусу бла Аллах къабыл этсин. Аллах бир уллу игилик, джашла, къралгъа келсин, кърал бла келсин. Андан, къралдан сора ма элибизге, джамагъатыбызгъа, ёсюп келген ма бу тёлюге тынчлыкъ, ырахатлыкъ, саулукъ, джашау Аллах берсин. Кёп джашагъыз, ма бу затны джыйып, миллетни ортасында сабийни да къууандырып, уллуну да ашартып, ма былайгъа келип, былай эте тургъан саныгъыз джаныгъызгъа. Аллах узакъ кюнню башыгъызда тюгюгюз кибик, бетигизде сакъалыгъызны тюгю кибик бир саулукъ, бир джашау Аллах берсин. Кёп джашагъыз, бир уллу игиликле келсин. Къыйынлыкъларыбыз бары да кенгнге кетсин да, ма бюгюн къууанч болуп унутайыкъ барын да. Хар джылда да ма былай джыйылыучу джашла болугъуз. Аллах игилик берсин, кёп джашагъыз, джаныгъызгъа болайым. Мынга башчылыкъ этип айланнган джашла, ёмюрюгюз узакъ болсун. Келир Къурманнга да сау-эсен, къууанч бла джетигиз. Амин Аллах, амин Аллах. Ёлгенлени гюнахлары къурусун, саулагъа да Аллах ёмюр, джашау берсин. Амин Аллах, амин Аллах. Къууанып келгенме сабий бла. Сабий да къууанды. Аллах 100 джылны джашау этсин сизге барыгъызгъа да. Аллах игилик берсин. Не айтайым? Бу къууанч бошалмагъан къууанч болсун. Амин Аллах. Амин Аллах. Элде апендилик этип, адамланы джарсыуларына къарап, болушлукъ этип тургъан джаш Мухаммад хаджиге да сёз джетди. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, багъалы джамагъат, алгъышлайма барыгъызны да Къурман байрамыгъыз бла. Аллаху Тагъала этген къурманыгъызны, тутхан оразаларыгъызны, тилеген тилеклеригизни Аллаху Тагъала кеси къабыл этсин. Келир Къурманнга да Аллах иман бла джетер насыпны Аллаху Тагъала кеси берсин. Ауушуп кетгенлерибизге да Аллах джандет берсин, саулагъа да Аллах саулукъ берсин. Бу джыйылыуну бу Эминаны аллында башлагъан эк биз оразада, анда бу Эмина болуп, ол заманда эталмагъан эк. Энди бу ауруу кетгенинде миллетни да биргелей бир тюбетейик, джыяйыкъ, бир-бири бла да бир кёпден бери джыйылгъан да этмегенле, бир-бирлерин да бир кёрсюнле, сабийле да бир къууансынла деп, бу чурумну этген эк. Уллу магъанасы болгъан затды. Къууанчха кёп сабийлери болгъан анала да келген эдиле. Бек аламат, бек сау болсунла, ма бу ишни тутхан, бардыргъан джашлагъа да Аллах саулукъ берсин. Аллах иман, кёп кюч берсин. Аллах, бек эртдеден бери кесим бу элчи болгъанлыкъгъа тышына чыгъып, кёрюрге термилип тургъан бек аман кёп адамымы кёрюп, бюгюн барындан тансыгъымы алдым. Сары-Тюз элни башчысы Гогуйланы Алик быллай байрамны этер ючюн элни джамагъаты уллу болушлукъ этгенин билдирип, элчилеге уллу ыразылыгъын билдирди. Элни бир-бирине тюбетип, джашны да, къартны да, хоншу эллени да, сабийле да бир-бирин танып, элни ичинде, къайдам, мындан ары да бир-бирине билек болурча, эл саулай, къайдам, керек заманда ма былай бирлешип, не джумушда да бирлешип, ма былай джыйылырча, эм биринчи магъанасы олду. Бу байрам элни, джамагъатны бирикдиреди. Муслиманда эм сыйлы байрам болгъанын энтда да бир кере билдиреди. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. В 2022 году Пятигорский государственный университет предоставляет возможность поступить на 560 бюджетных мест по всем уровням обучения. Приём документов по программам бакалавриата и специалитета на бюджетные места ведётся до 25 июля, а на некоторые направления подготовки, предусматривающие дополнительные вступительные испытания, документы необходимо подать до 15 июля, в том числе на педагогическое образование с различными профилями, где имеется значительное количество бюджетных мест. Поступай правильно, поступай в ПГУ. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвящённый столетию Юрия Никулина. 2-96-58. Категория 0+. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Народный артист России Юрий Куклачёв и его потрясающие кошки. 17 июля, Черкесск, Зелёный остров, амфитеатр. Билеты в кассе и на сайте билетик.про. Обществу с ограниченной ответственностью «Вулкан» требуются операторы оборудования, электромонтёры, прессовщики, подавальщики. Черкесск, Пятигорское шоссе, 23, 8 938 038 84 37. В Карачаево-Черкесском онкологическом диспансере состоит на учёте 330 жителей региона, больных колоректальным раком. Коварство рака в том, что поначалу опухоль в толстой или прямой кишке у большинства людей не вызывает никаких симптомов. Выявление колоректального рака на начальных стадиях существенно облегчает лечение, сохраняет жизнь и здоровье. Для людей старше 40 лет в программу диспансеризации включены специальные методы исследования, которые выявляют рак на ранней стадии, а также полипы, являющиеся предраковым заболеванием. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна — это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребёнком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми её граждан. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkchr.ru. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Джыл сайын да Къарачай-Черкес Республиканы Сурат галереясында искусство эмда культураны кёлтюрюуде кюрешген къызла бла джашланы къол ишлеринден выставка къуралады. Аллай конкурс бу кюнледе да ачылгъанды. Андан бизни корреспондентибиз Чотчаланы Ахмат да болгъанды. Бюгюн былайда ачылгъан кёрмючге салыннган экспонатла талай кере конкурсладан ётгенлерине сёз джокъду. Керти да, бюгюн усталаны къол ишлери бек ариудула. Аланы арасында адамны джашауун кёргюзген суратладан башлап, юй-турмуш кереклеге дери бардыла. Кёрмючге бютеу республиканы районларындан келечилерини экспонатлары салыннганды. Устала кеслерини ишлерин кёргюзедиле. Ма былайда Ногъай районундан келгенле буруннгу сауут-сабаны этгенди. Абаза, Черкес районладан да кийимлери, ат джерлери, юй-турмуш кереклери, аны кибик кёп затла бардыла. Къарачай, Гитче Къарачай, Къобан, Джёгетей районларыны суратчылары, усталары да келтиргендиле ишлерин сурат кёрмючге. Аланы бири Тамбийланы Секинат, Учкекенде сабий творчество юйюню тамадасы, устазы да келтирген къол ишлерин бери. Бек сейир, аламат суратла этилгендиле инджиледен. Къалай этесиз, неден этесиз? Эм тюрлю-тюрлю затладан этебиз. Энди кийизни, шайтан чалыуну халылары болады. Окъаны бусагъатда, Аллахха шукур, ариу окъа халыла тюкенде сатып алыргъа болады, аладан тигебиз. Быланы да ма тюз халыладан, макраме деп техника. Бу сабийлени къолчукъларын бирдагъы джарашдыра юретеди. Муну этген заманда иги, бир къауум сабийле иги сёлешалмагъанла. Муну бла кюрешселе, сёлешгенде ариу сёлешип къойгъан случайларыбыз да болгъанды. Андан сора ма инджиледен ариу затчыкъла. Быланы этеме да мен, сора сабийле мынга къарап, ала да былай этерге излеп этелле. Бир къауумлары менден да ариу этелле. Выставкалагъа, фестиваллагъа ишге джюрюученбиз. Алада да ёчлю орунланы да кёп алгъанбыз. Ма бу башында суратларыгъыз, была не затладыла? Хар тюрлюсю болады кюйюзню. Эшилген кюйюз болады, согъулгъан кюйюз болады. Биз ийне бла этебиз. Узунчукъла болуп, бурунларында тешикчиклери бла, анга халыны сууурабыз да, аны бла этебиз. Сабийлеге аны этген тынч болады. Андан сора согъулгъан кюйюзле да этебиз. Айтыргъа, сабийлени къолларын юретирге. Шайтан чалыу эшебиз, ма папкаларымда барла, кёргюзтейим. Шайтан чалыуну бармакъчыкъларына барысына да кийдирип эшелле да, сора хар бармакъчыгъы да ишлеген этеди сабийни. Аны юсюне эски буруннгу затларыбыз, усталыкъларыбыз тас болмайды. Ол шайтан чалыудан тюйме да тюерге юретеме. Андан башха кёп кёрмюшлеге къошулабыз. Ма былай республикада баргъан «Ярмарка талантовгъа» къошулабыз. Международный фестиваль «Детство без границ» деп барды Москвада. Анга иебиз. Андан сора Пятигорскеде этелле выставкала. Анга къошулабыз, къарачай диаспораны немелери барды, кёрмюшлери болады. Анга барабыз. Андан да сейири неди десенг, Къарачай районундан келген Джанибекланы Фатиманы фахмусу, усталыгъы да бек уллу болгъаны ачыкъ кёрюнюп турады. Аны къолу неге джетсе, андан сейир тукъум гоккала этеди. Талай тюрлю конкурслада да махтаугъа тыйыншлы болгъанды. Келигиз, аны айтханына да бир тынгылайыкъ. Использовать этген затларым пенопласт, агъаччыкъла, ма былай сууну джагъасында айлансанг, уже суу ашап, кеси ариу болуп, аллай агъаччыкъла тапсанг, аны да лак джагъып, аны бла пенопласт, любой пенопласт, любой коробканы ичинде пенопласт болады. Аны ариу формачыкъ берип, аны да алайгъа джалгъап, тюбюн да гипс бла заливать этип, сора ма аллай гоккачыкъла бла, къолум бла этген да болады гоккачыкъланы, хазырланы сатып алгъаным да болады. Ма быллай декоративный сетка использовать этебиз. Ма былайда да тоже почтовый шпагатла полностью задекорировать этип, уже юсюне гоккачыкъланы алай джабышдырабыз. Алайда мен кёреме, ма светильник барды. Аны башына салгъан, къайдам, тюрлю-тюрлю затла. Быланы да сен этген болурса. Ма эски светильник, башы, плафону сынып тура эди. Сора къарадым да, неге атама муну дедим. Ариучукъ краска бла, аны да бютеу джапмай, былай анда-санда ма былай просветле къойгъанма, иш этип, былай старинный эффект болурча. Сора башына да пенопластовый кругла сатылгъан да этеди, кесинг юйде да табарыкъса, любой затны ичинде. Алайчыкъда салып, и немеле бла задекорировать этип, ма бу канат дейле. Бир да кёп зат джыйып турама, хаман то къумач керек болады, то интересный къумач болады. Качествосу къайдам, велюр, былай интересныйге санасам, болгъан затны джыйып барып турама. Дунияла бир затым барды. Кюбюр бла да, кюбюрню башы бла да. Вот, ма алай. Ариу затха тартады. Андан башха да ма быллай кожадан картинала эсиме келди да бир заманда. Тоже кожаланы джыйып, аланы да формачыкъла этип, кесимча, кесим кёлюме келгенча. Аланы да вырезать этип, свечканы башында былай къабырчакъландырып, не да табагъа атып къойсанг да, къыза тургъан табада, ол да былай бир тюрлю интересный формала алып, чапыракъ зат да этерге болады. Алай бла, ма былайда да почтовый шпагат использовать этилиннген, полностью фонун аны бла задекорировать этип, анга да краска джетдирип, кофейный зёрнала любой тюкенде сатылады. Алайла да тоже использовать этеме. Ма алай натуральный затланы да бек сюеме. Дунияда болмагъанча андан да сейир затла этеди Хапаланы Светлана, Муссаны къызы. Ол кеси да джарыкълыкъны, культураны ёсюмюне юлюш къошхан юйдегиде ёсгенди. Анасы Супият къобузчуду. Атасы уа Муса чам назмуланы джазгъан джырчы джаш болгъанды. Светлана Москвада артистлени хазырлагъан ГИТИС-де окъугъанды. Аны этген ишлери бек сейирди. Специальный архитектурный гипс. Бир къауумун формагъа къуюп этеме. Ма бу къушну, а ма бу табакъчыкъны, гнездо. Муну къолум бла лепить этеме. Ма бу грибни къолум бла лепить этеме. Раствор этип, ол къатхынчы дженгил этерге керекди. И 9-10 кере къатышдырып растворну, бир затчыкъны этгинчи, ууакъчыкъ-ууакъчыкъ этип, бир формагъа джыяма алай. Ма бу пенёкну къолум бла этеме. Иш этип, чегетге барып къараучанма, хар затны как в природе бери кёчюрюрча, къолум бла этген затха. Сора алгъан адам да «Ой» деп къууанса, ол меннге как саугъача болуп къалады. А мындан сора да бармыла этген ишлеригиз да? Кёпдю, хо, кёпдю, кёп тюрлю зат барды. Былайгъа, былай ограниченно келтир дедиле да, азыракъ келтирдим ансы. Башха выставкала да болгъанмы? Тышына Москвагъа, Рязань, Воронеж, юч джерде да лауреат, бир джерде второй степени, бир джерде первой степени, и грамотала да, кубокла да ийгендиле, ала да бардыла. Тышында. Мында кесибизде огъай, ма бу биринчи выставкамды. Джаратсала адамла этген затымы, анга бек къууанама. Хо. Бир да бек къууанама. Айтсала: «Ой, былай ариу затны къалай эталдынг?» — деселе, ол меннге бек иги саугъа болады адамладан. Адамны джюреги къууанса, сабийледен башлап уллулагъа дерсин, быллай ариу ишге къарагъанларында кёллери джарыйды. Заманларын бош ашырмай, быллай джараулу затланы этгенлеге биз кесибизни атыбыздан уллу юсюреу да, махтау да беребиз. Социал Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Бюгюн бизни студиябызны къонагъы миллетибиз бла байламлы хар бир ишге да тири къошулгъан джашыбыз, ол Хасанланы Ханафийди. Хош кел, Ханафий. Кёп болмай Тюркде къарачайлыланы джыйылыулары болгъанды, биз билебиз, сен анга да къошулгъанса. Аны юсюнден бир хапар бир айт бизге. Энди не хапар айтырыкъма, ол джыйылыуну юсюнден бизни миллетибиз эртдеден да биле эди, джыл сайын 25 джылны анда джашагъан миллетибизни бёлеги ол джыйылыу этип тургъандыла. Кетген эки джылны этмедиле, бу ауруу чыкъды, неме болду, адам джюрюген аз болду. Аны бла быйыл 25-чи деп, 25-чини быйыл этдиле. Сора бизден да талай адам ата джуртубуздан баргъан этген эди. Мен да ол баргъанланы ичинде бардыкъ, анда той-оюн да болду. Анда джашагъан эгечлерибизни, къарнашларыбызны да кёрдюк, джашауларын, башларын, нелерине да къарадыкъ. Кёп ушакъ этдик тарихни юсюнден, келгенини, кетгенини юсюнден. Бютюн да бек аламат ётдю. Къайдам, айтырым, аллай джыйылыуларыбыз кёбюрек бола турсала, миллетибиз былай ортасында бир-бирин тутханын кючлюрек боллукъ эди. Анда джашагъан къарачайлыланы джашамлары, болумлары къаллай халдады, аны юсюнден бир хапар айтсанг. Энди мени сартына игиди, джашаулары да, болумлары да игиди. Ала да дунияда менме деп тургъан бир къралны адамлары болуп джашайла да, биз былайда Ресейде алайча, ала да Тюркде алайдыла. Санлары да бир аз кётюрюлгенди да, бир 30 минг, 40 минг тёгерекде болгъандыла да. Машалла. Кеси башлары бла, джумушлары бла кюрешелле, кими сатыу-алыу бла кюрешед, кими мал бла кюрешед, джер бла кюрешед. Мундача, чырт да башхалыкъ джокъ. Джашау къарачайлагъа къайда да бирча алайыракъды. Аман тюлдюле, Аллах буюрса, энди. Джыйылыуну кесини юсюнден айтсакъ, Эскишехир деп шахар барды Тюркде. Ол Стамбулгъа да джууукъ болмай, бу тенгиз джагъагъа да джууукъ болмай, былай ортада турады. Анда дернек барды, Къарачай-Малкъар дернек. Дернек деселе, орусча ассоциация деген сёздю. Ол Къарачай-Малкъар дернекни башчысы Къоркъмазланы Мусса, ол эди бу джыйылыуну башлагъан, бу джыйылыуну этген. Сора ол шахарны къыйырында неме барды? Парк барды. Ма ол паркда джыйылыуну этдиле, сахна салдыла, адамланы джыйдыла, олтуруу джерле салдыла, сатыу-алыугъа джерле хазырладыла. И адам кёп джыйылды. Мени сартыма, мен биринчи кере баргъан эм да, кёпге санадым. Джырлагъан той, оюн болду да, белгили джырлаучу Буз Батчаланы Лида келди. Былайда Черкесск шахардан СКГА институтдан, академияны ансамбли баргъан эди. Джаш адамла, ала тепседиле. Алайда кеслерини адамларындан да джырлагъан, тепсеген да болду. И аны тышында да, былай, неме, тойну тышында да неме джаны болгъан эди, джыйылыуну сёлешип, адамлагъа сёз берип, бары да къарачай башчыла, алайда дернеклени тамадалары да сёлешдиле. Кёп тыйыншлы хапар, этиле тургъан джумушланы юсюнден айтдыла. Китап чыгъармалыкъдан башлап, башха затла бла бошап. Энди бюгюн кюннге аллай джыйылыуларыбыз хайырлы, кючлю неме бередиле миллетге. Ханафи, бек сау бол, заман табып студиябызгъа келгенигизге, сеннге да бек уллу джетишимле теджейбиз. Спорт джангылыкъла. Озгъан солуу кюнледе Зеленчук районну Къызыл Октябрь элинде халкъыбызны белгили уланы, талай кере миллет тутушдан халкъла арасы эришиуледе хорлап чемпион атха тыйыншлы болгъан Абдулланы Умарны сыйына аталып, республика дараджа эришиуле болдула. Андан бу сюжетге къарагъыз. Бюгюн Къызыл Октябрь элни спорт комплексине келген адамла тутушханлагъа къарагъанча болмай, элни, миллетибизни да белгили джашы, спортчу Абдуллаланы Умарны сыйын кёлтюрюрге келгенди. Ол бу элни орта школунда сабийлени спортну сюерге юретип, керти спортчула этип, джашауну уллу джолуна салып джибергенди кёп джаш адамны. Аны къолундан джуртубузну атын айтдыргъан белгили спортчула да чыкъгъандыла. Аны юсюнден айтады миллет тутушну спорт федерациясыны Россияда тамадасы, спортну устасы Лайпанланы Дахир. Сау болсунла, элден джашла бары да этейик деп, бу бизни кёп ариу джолгъа салгъан, кёп зат юретген, ийги юретген, тиширыугъа юретген деп, ма ала бары да джыйылып, ма бюгюн ма ол элчи джашлары, эли джамагъаты эте турады да. Аллах ма бу элге да, ма ол джашлагъа да бек аман разылыкъ. Ма быллай затны кёрюп, ёсюп келген сабийле да тамбласын да чургъа келликле, къайдам, орамдан бери неме этерикле бу аман дунияда. Миллетибизге, къралыбызгъа немеге керек болса, ма бу джашла саулукълары бла миллет ючюн, кърал ючюн ёлген этерикле. Аны себепли биз ма бу сабийлеге да юлгю, быллай затланы хар районлада кёп этерге деп. Халкъыбызны белгили уланы, талай кере Шимал Кавказны эмда Россияны къыбла джанында миллет тутуш бла эркин тутушдан чемпион атха тыйыншлы болгъан Къызыл Октябрьчы джаш Абдуллаланы Умарны сыйына аталгъан турнирде хорлагъанлагъа махтау грамотала бла багъалы саугъала бергендиле. Аны къурау ишлерине къарагъан эмда болушхан Артуханланы Энверге да уллу бюсюреу этдиле. Лепшокъланы Алихан, Чотсагъан Ахмат, Чегутанов Роберт, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикада исси кюнле буйукъда джауумгъа айланнгандыла. Орта тергеу бла кюндюз 20-24 градус джылылыкъ сакъланады. Кече салкъынды, 16-18 градусха дери тюшеди. Тау районлада сууукъ аяз урады. Кюн ортадан ингирге джауумла боллукъдула. Кюндюз 20-22, кече да 14-16 градус джылы боллукъду. Черкесск шахарда кюндюз аз-аз джауарыкъды. Орта тергеу бла 24-27 градус исси болса да, кече 18-19 градус салкъын боллукъду. Кюнле джауумлу болгъаны себепли, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвящённый столетию Юрия Никулина. 2-96-58. Категория 0+.